Majua-jua man banta krina, ope si orati karena bahan sermon khotbah tahun untuk tanggal 28 Maret 2020 sada. Mari si pebulat ukur ta ras kita artoto. Bujuri katakan kami man bandu Bapa ibas belinna keleng ras lias atendu, tetap nemani kami krina anak-anak du. Mindokel kami hikmat kepentaren, sirah naibas kamnari, kunangangkai karena surah-surandu, sehmak kabanci isaksikan kami karena surah-surandui, bagai perbahanan du simbeline, arah pelayanan si ilakukan kami, di tengah runggun kami sekalak-sekalak. Maka sampati kami, ajari kami Bapa. Ibas gelar anak du Yesus Kristus kami ertoto dengan mengatakan bujur man bandu. Amin. Kata di bata ibas wari Minggu tanggal 28 Maret dibuat ibas Lukas bindu 10 siwah ayat 20 waluh seh ayat 30 waluh bagenda kata di bata. Surak-surak si meriah ibas pintun gerbang Yerusalem. Kenca ikatakan Yesus perumpamanei, terus kena perdalanenna ku Yerusalem. Asum ia nggondeher ku bet pagi ras Betani, eme daerah iuruk seton, isuruhna dua kalak ajar-ajar na leben. Nina, tolawas ku kota si arah leben dua. Sah kenca kam kubas kota ida petindu karis sadak kelede tambat. Kelede silenga pernah i arsak kala. Osari nalina jenari baba ku jenda. Adelit kari kala nungkun man bandu, engkai maka i osarindu. Nindulah perlu Tuhan. Maka lawas si dua kala andai janah ida petina kerina bagi si enggo ikatakan Yesus Asum i osarina nali keledendai nina empu kelede manbana, engkai maka i osarindu. Erjabab ia, perlu Tuhan. Jenari ibabana kelede man Yesus, ikimbang kena uisna ku gurung kelede jenari isampatina Yesus ngarsaksa. Asum iteruskan Yesus perdalanenna, ikimbang kala uis ibas pasar. Kenca ia nggondeher ku Yerusalem, nincuah i uruk seton nari, mulai ajar-ajar sinterem sing ikutkan ia arsurak-surak. Alu sora si megang ipujina di bata, meriah ukurna perbahan tanda sengget si idahna. Arsurak-surak ia nina, ipasu-pasu gelah raja sireh ibas gelar Tuhan, keriahan i surga ras pujin man di bata. Perpulungan si kelengi Tuhan, biasana adi arsurak meriah ukur kita ibas ngalo-ngalo sekalak jelma, berarti si alo-alo kita labo kalak biasa. Pasti si alo-alo kita kalak penting, entah kalak si istimewa. Adi bagai kai ngesir bahanca, maka ajar-ajar sinterem sing ikutkan Tuhan Yesus arsurak-surak. Alu sora si megang janah ipujina Yesus. Mari si pebagesi arah bahan sermon khotbah Minggu tanggal 28 Maret enda. Kenca Yesus ngajar nurikan perumpamaan, iterus kena perdalanenna ku Yerusalem. Ia erdalan arah Betani kira-kira 3 kilometer sebelah timur Yerusalem. Yesus erdalan arah Betani, janah nuruh dua kalak ajar-ajarna ku bet page, siletakna antara Betania ras Yerusalem, guna mabasada kelede tambat. Beruna kelede enda, muda denga ia, sebab denga pernah i ersak kala. Nina Yesus mandua kala ajar-ajarna, adi idah du kari kelede itambat, osari nalina. Maka dinungkun kari kalak man bandu, engkai maka i osarindu, maka jawab du perlu Tuhan. Iba salah sada buku tafsiran Injil Lukas nuriken, lit piga-piga penafsir ngatakan maka banci ibaba dua kala ajar-ajar kelede singgo itambatkan arkiteiken nggo leben ia turkan Yesus.
Arkiteiken ngoleben Yesus erbahan janji man simada keledee. Tapi litka deba penafsir ngatakan ibas ayat 30-34 nuduhkan, maka Yesus ngasup ngidah kejadian si jadi OPR. Dia bisa melihat apa yang terjadi ku kedepannya karena dia Tuhan. Janah dua ajar-ajar EP ngidah secara langsung, arah ikut kena kai si isuruh Yesus, idahna sendiri pe jadi bagi si ikatakan Yesus. Ebaka kenca idahna keledendai, ibabana man Yesus, kimbang kena uis ku gurung keledei, jenari isampatina Yesus ngersaksa. Engkai maka harus seekor keledai. Si ir sa Yesus sebab keledai bas paksa siei sada asu-asuhan si ipake kalak tetep wari, janah keledai enda merupakan simbol keadaan si damai. Ibas perang maka ipergunakan kalak kuda. Maka asum iteruskan Yesus perdalinena, ikimbangkan kala uis ibas pasar, janah kencang gondeher ku Jerusalem, mulai ajar-ajar sinterem singikutkan ia ersurak-surak, alus sora si megang ipujina di bata. Kai artina, perbahanan ajar-ajar sinterem bukti penghormatan na man Yesus. Idahna Yesus skala raja. Labu raja biasa, ia skala raja sireh ibas gelar Tuhan. Sebab idah sinteremei buaina mujizat si ibahan Tuhan Yesus makar surak ia nina ipasu-pasu gelar raja sireh ibas gelar Tuhan, arkiteken ibas Tuhan Yesus lit kuasa di bata guna memerintah. Jadi ia rapkan jelma sinteremei Yesus itu memerintah secara politis. Tapi labu itu juntah pemaksud kerahan Yesus. Yesus memang Raja Mesias, Raja damai. Suwe rasi enggo sini buatkan Sakaria. Kerahana labo erbahan kudeta guna menghancurkan pemerintah entah melakukan tindakan politis. Tapi kerahana selaku Raja damai, si maba keselamatan, si isikapkan di bata man manusia. Keselamatan jadi man banta, arah ia ngalaken, ras ngenanami kinisran, alumate ikayu persilang. Ije teridah, cara di bata nelamatkan manusia, mon berbeda ras cara pikir manusia. Adi jelma sinterem dai, selamat akap nabana, adi Yesus si jadi raja langsung teridah kuasana arah melengserkan pemimpin si memerintah ibas jabatan nanari. Padahal keselamatan si ibahan Yesus lebih asas kita megati aru ateta bas ngalakan kerina situasi sila bagi ukur adi kurang penandaita karena dibata sinelamatkan kita. Engkai makana perlu kita tetap ersurak nahkan pujin man dibata bagi temata ibaswari minggu tanggal 28 Maret eda ersurak nahkan pujin man dibata. Engkai maka kita perlu tetap ersurak nahkan pujin man dibata bagi tema enda sebab enggo isahkan sebab enggo sietoh karena rahasia isekin Yesus man banta. Yesus Tuhan, ia sang Mesias, si maba keselamatan, Raja damai, si mereken kedamen. Berarti kerehena maba keselamatan, mereken kedamen man manusia. Amin gia dalam kinisran arus ibentasina. Perpulungan si kelagi Tuhan. Kita iba situasi si genduari. Amin melala gia sinanami keadaan sila bagi ukur. Ingat ise Yesus Ingat penemani Tuhan bas kegeluhenta. Ingat kesetiaan Yesus gunandalan kermisina roh kudoni. Maba keselamatan,
ras kedamen man manusia. Bicara kita ibas paksa enda ngenanami kini seran, si gejapkan penemani di bata. Jangan-jangan arah kini serane di bata sangana negu-negu kita, gelah kita sekubas dalan keselamatan. Si enggo pesikap di bata man banta, bas kegeluhenta bagai pe kegeluhan jabunta. Terlebih enda krina ibreken di bata, kedamen man kalak si tetap arsurak, nahkan pujin naman di bata. Sebab terkadang rencana si bahan di bata bas kegeluhan tala siangka, kai maka banci bagai jadi, tapi pagi tangkas momen banta. Kerina singgo isikapkan di bata man kalak si kerkelang ate man bana, tujunna guna mabak keselamatan man kerina kalak si tetap tek man Tuhane. Bali bagi pemazmur ibas bahan ogenta, arsurak dengan meriah akapna, sebab gejap kena lakap ia si sada, ibas ngalakan kini serane. Lit Tuhan ras ia, Tuhan tetap engkelengi ia, Tuhan tetap ngidah kini serana. Aminna matana besar, dekah satanis, arkiteken ukurina perbahanan imbang-imbang naman bana, aminna megati pe gejap kena, lanailit gegehna, tapi arkiteken ingat na Tuhan, ingat na penemani Tuhan, ingat na kesetiaan Yesus eme Tuhan, sindalankan misina amin gia kinisran harus ialakan na gelah kita selamat, erbahan sa pemazmur mulihkan memiliki semangat ibas arkini tekan. Ia arsurak mempermuliakan Tuhan, meriah akapna, ipujina Tuhan. La ipediatna ukurna latih menyurutkan iman kepercayaanna. Maka arkiteken Tuhan ialakenna perbeben alu tetap artoto rasmindo gegeh man Tuhan. Kita pe harus bagai megegah kita si puji Tuhan. Arkiteken tetap si ingat kuga penemanina kita, kuga keleng atena kita, bagai pe kesetianna arah anakna Yesus gelah kita selamat. Amin ras kita toto. Bujur Bapa, go ibagikan kami karena katando. Ajarindu kepe kami guna nandai isikin kamu. Si tetap erdahin emperdiateikan ras engkelengi kami. Ading go tandai kami kamu. Makna kehadiran dubas kegeluhan kami guna nelamatkan kami. Amin gia arah kinisran si idalani kami. Eyem tetap ukur kami. Kaipe laman kebiaran kami. Maka jadi laman kami bagi sini surah kendu. Sebab kerina siniatur kendu tuhu mahuli. Amin.